Selamat siang teman-teman, salam herbal. Nah, di sini saya akan mencoba membuat air sadapan ya dari batang lengkuas. Yang sebenarnya ini banyak manfaatnya yang mungkin teman-teman belum pernah atau ada juga yang sudah pernah ya mencobanya. Air sadapannya ini banyak sekali manfaatnya teman-teman, dan ini benar-benar ampuh. Teman-teman bisa coba ini di rumah. Nah, ini air sadapannya ini manfaatnya yang paling penting itu adalah paling manjur untuk mengatasi batuk keras atau batuk keringnya teman-teman. Teman-teman silakan ditonton video ini sampai habis. Ini dia teman-teman. Nah, ini dia teman-teman caranya. Kita bersihkan dulu nih daunnya ya. Ini sampai batas ini. Nih, kita buang dulu 2 daun. Pisaunya usahakan yang bersih. Nah, 2 batang aja teman-teman. Oke, ini dia 2 batang. Sampai bersih kita potong. Lalu kita potong pas di bagian tengahnya nih, bagian di tengah. Oke, pisaunya usahakan yang tajam ya teman-teman. Oke, nih. Nah, nampak dia sampai ini 2 ya, 2 ini. Oke, lalu kita tutup plastiknya usahakan yang bersih teman-teman. Oke, teman-teman, dengan tali rapi atau tali plastik. Usahakan sampai kuat. Jadi nanti kemungkinan besok dia sudah ada bekas sadapan dari apa ini, lengkuas ini. Nah, usahakan ini sebetulnya agak mereng ke bawah dikit. Nah, ini apanya teman-teman, usahakan seperti ini ya, ada tempat menampung airnya ini deh teman-teman. Jadi dia ada tumpahan dari sadapan itu. Ini dia teman-teman di sini.